Plws fach Nelly gyda Geraint Lewis. A mynd y flaen reisteddle yn y glaw ac a Gaseg yn edrych o fod i mwynhau. A'r ffroenau ar agor fel y ti'n sôn gyda Owen, bod hwnna mor bwysig. Ydy, mae'n drawiadol yn diwe, a mae'n dangos bod nhw'n fryd Cymraeg hefyd. Mae'n un o'r nodweddion hynny, ti'n edrych yno mewn bryd Cymraeg. Dan o Jolene, wrth gwrs ar dorf yn cymeradwyo. Dyma'r is-bencampwr yn y bencampwriaeth benywaidd yn gynharach. A teulu'r Actuals wedi bod yma ers amser. Wel, wedi bod yn cefnogi'r sioe yma yn selog ers blynydde maith yn dyn nhw. Wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol. Yn aml iawn yn codi'r brig ac cael llwyddiant unwaith yn rhagor leni. Y teulu o dde Lloegr. Ie, wir, ie. Felly, mae hon yn gysylliaeth ddiddorol bydden ni'n dweud. Bydden ni'n gweud bod y safon yma leni gyda'r uchela ers sawl blwyddyn. Sy'n ni'n deud. Mae hwnna'n codi calon. Ond dwi'n hoffi'r march yn fawr iawn a dwi'n hoffi'r gaseg yn fawr iawn. I fod yn onest, pwy bynnag ffordd mae hyn yn mynd, ond nhw'n heiddiannol. Ond dim ond un person sy'n cael dewis heddiw. Ie, diwrnod Geraint yw i. Dyma fe. Ond y march yn edrych yn arbennig o hyd wedi cynnal yr egni heb gwywo dim. Y gwdd fel cryman wrth gwrs. Ond y gaseg yn ffres iawn hefyd ar yr un pryd wedi cystadlu bore yma. Oedd nob nawr yma, actually, i feddwl bod ni wedi cystadlu dipyn bore yma, wedi bod fewn ac allan o'r lori. A mae gyda'i ebol neu ebolus o ddeithanu hefyd sy'n tynnu wrthi. Felly i gael caseg sy'n magu i edrych mor dda hyn, mae'n dipyn o gamp. Geraint Davies. Cerdded nôl ymlaen. Eglwys A fach. mae'r het i ffwrdd. Ac i ba gyfeiriad eiffau, y gaseg neu'r march? Owen? Owen. Wel, dwi ddim yn gwybod. Y march. Y march. Helen, ti sydd wedi mynd â'i heddi? Da iawn ti. Dorian Lloyd arbenni ddigon. Arferchog. Ie, wir. Gwynfoes sy'r enwledig yn y siampl da iawn o'r bryd, yn linach arbennig iawn, yn linach sydd wedi codi'r brig yma fel hifen ar hyd y blynydde. Epil i Culwch, wel Culwch hunan wedi ennill yma nôl yn 2002, a'i epil yn ennill yma dro ar ôl tro bron yn flynyddol, cofia. Felly, A mae llongyfarchiadau. gweld y berthynas yn dwi rhwng yr un sy'n dangos ar ceffyl ac yn dod i ben llanw fel hyn, mae'n hyfryd yn dweud. A dwi'n gwybod bod Dorian a Michelle yn gweithio galed iawn gyda'r ceffyl yma, ac wedi rhoi dipyn o waith fewn i gael y ceffyl yma'n iawn dros y blynydde, ac mae wedi talu nôl rwan, chwarae teg iddyn nhw. Heb anghofio'r is-bencampwr hefyd wrth gwrs, eglwys fach Nelly, ei ddwy Elgan Evans, yn ferch i Geler Glyndwr a'r fam Brynithon Southern Breeze. Felly, llongyfarchiadau mawr iddo fe hefyd. Geraint Lewis, dwi'n meddwl, sy'n dangos ran Elgan wrth yr ebol. Felly, dau esiampl da iawn o'r bryd fydden ni'n dweud. Mae'n y gysondeb yn sicr yn y teip. Mae'r ddau'n debyg iawn o ran ei golwg. A'r ddau wedi rhoi perfformiad da iawn heddiw. Ond diwrnod Gwynfaes yw i heddi. Unwaith yn rhagor, nid y tro cyntaf iddyn nhw, ond dwi'n siŵr bod Meirion a Diana Caleb yn edrych ar y dosbarth yma a diddordeb. Ac yn cael gafel ar gwpan siôr tywysog Cymru. Yr wobr sy'n cael ei roi i bencampwr yr adran y Cobiau Cymreig. A dyma'r wobr maen nhw moyn. Dyma'r wobr maen nhw'n disyrru, dy fe. Wel, ie, mae dipyn hanes yn perthyn i'r cwpan, wrth gwrs cafodd ei roi am y tro cyntaf yn 1918. Dyma yr eildro i frydfa Gwynfaes fynd ar cwpa. Mi ath y tad y Gwynfaes Culwch ar cwpa nôl yn 2002. Wedyn o'n ni Meirion yn y shot yn fanna, perchenog y march. Just cuddio tu ôl i pen y ceffyl. Ie, Meirion o Gynnwyl Elfed. A'r benni ddigon yn hapus di hwnt. Na chi lun sy'n adrodd stori. Yn wir. Ond
yn heiddiannol tu hwnt hefyd, fyddwn ni'n dweud. Felly da iawn i Meirion, Diana, Caleb. Mr. Geraint Davies of the Prif Bencampwriaeth down there in Bencampwriaeth manager. For judging at this year's Royal Welsh A glaw yn ychwanegu at ddrama'r dydd. Di braidd, y piti wedi diwrnod mor braf, ac just wrth i'r cwpan gael ei cyflwyno, mae'n tywall y glaw. Ond dim pall ar y dathlu fan hyn, ar wen, i'r Prif Bencampwr y Cobiau Cymreig, Gwynfaes Seren Wledig. in the ownership of J. Elgan Evans. A Gareth Andrew yn cymryd ar y wennau i gael rhyw rhedyr bach o amgylch y cylch. Gareth yn adnabyddus iawn. Mae Gareth yn gallu gwneud rhyw 3 lap i lap unrhyw person arall. Mae yn heneiddio chyrra bach fan, siŵr y Gareth yn mynd i fi deu hynny, ond mi oedd o yn enw eitha gyfarwydd. Neu Gareth Andrew. Wel, Meirion arbenni ddigon yn codi'r cwpan. Nid am y tro cyntaf, wrth gwrs, a bosib nid am y tro diwetha chwaith. Yna chi Dorian Lloyd, sydd wedi cael gwres i drad y prynhaw yma yn y prif gylch, a wedi llwyddo'n ysgubol yn arwen Gwynfaes Seren Wledig i'r safle cynta. Bencampwr y Cobiau yma yn Llanelwedd yn 2023. Wel, na chi, mae'r sain yn adrodd stori o lwyddiant ysgubol. Gareth Andrew yn arwen Gwynfaes Seren Wledig i'r brig. Dyma chi Bencampwr y Cobiau Cymreig yn y sioe fawr yn Llanelwedd 2023, a llongyfarchiadau mawr i Meirion, Diane a Caleb Evans. Wel, ac i ni'n barod nawr i gael yr emosiwn ac i gael y stori y tu ôl i Prif Bencampwr y Cobiau gyda Hannah. Wel, Mr Lloyd, ti bach yn lypach, ond fi'n gweld y gwen yn fwy o seis o byth. Llongyfarchiadau enfawr mawr awr i ti. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Dwi'n mynd poeni fy glaw nawr, Ion. Ti'n gwybod neb yn poeni am y glaw nawr, oes e? Be mae hwn yn golygu ti? 2019, sori fe, nillioch chi, ond heddi chi mynd â llwyth o bencampwriaethau gatre. Mae'n meddwl y byd, Da ni mewn ffodus iawn o Meirion a Diana, Caleb o Brynfa Gwynfaes i berchen. Dros blynyddoedd, maen nhw'n bod yn gyrru cyffalenion. I'n onest, mae hwn yn sbesial os y diwrnod cyntaf o fat ni. Heddiw mae wedi cael ei ddwrnod yn y marn ni, mae'n heiddi bob tamed ono. So, dwi'n biased, ond dwi'n hapus dros ben. Allwch chi fod mor biased â chi moyn, mae rhaid i weid, pan o'n i'n gwylio'r pencampwriaeth fyna fe nes i weid i fi, Dorian sydd yn mynd i fynd â hi. Wel, fi'n lot, Dim problem, wel, mwynha pob eiliad o hwnna'r aros di lan ar y clawd 9 nes bod chi ised o lawr, ond mwynhewch e. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Wel, diolch yn fawr i dau am yn siarad ni drwy'r ysbarthiadau gwych yna rhan yma. O'n bleser i fod yma yn y tŵr, i siŵr bod chi wedi mwynhau yr Eisteddfod. Wel, aros 50 munudau am y dred. We are nearly ready for the parade, but we've got a few short minutes.